tsin-yam rai nga ai, yubak hku tsin-yam dai daram, ndai mahkawn dinghpring, Tingkaw Tawng mahkawn la, yu li hkru nga mahkawn langai nga ai. Dai hkawn shagu ngai gaw bai tup nna, myi hkru hku wa. Yu li hkru hkrit hpa nam she rai sai lu nga ai dai mahkawn nga ai. Rai timung, dai ni ndai yu li hkru gaw chyeju tai mat wa ai, Karai Kasang Yehowa hpe galoi mung dum nna sak hkrung ai. Ya dai ni ndai yu li hkru hkrum ai ni lauban byin wa ai shaloi, tinang a amyu hpe mung grai chye lakawn, grai chye tsawra ai lauban ni yawng re ai. Ngai ndai hpe ma mu, hpa majaw, tinang jam jau yu li hkru hkrum nga ai shaloi e, yawng gaw, dai hku sa karum ai majaw, prawn lu ai majaw rai nga ai. Dai ni bai, ya dai ni bai anhte Wunpawng amyu sha ni, majan, nambat lahkawng, tsin-yam, ndai lahkawng hte, ndai lahkawng, lani ahku nga i, lani hka hka nga ai, chyeju rai nga law, nu wa ni. Ndai kata gaw anhte Karai Kasang hpe chyeju malap ai sha, tsin-yam kata gaw shaman chyeju, Karai Kasang a chyeju hpe mu hkra tam nna chyeju shakawn ai rai yang, nang gaw ngai gaw, ninggang, anhte Wunpawng amyu sha ni ninggang langai de rawt na re. Shawoi garai n lu la ga ai amyu sha ni shaman chyeju ninggang langai de lu na re. Ga shadawn u ga, mungdan, mung masa ahkaw ahkang, amyu sha a ahkaw ahkang ninggang langai mi tsaw ai de lu na ra. Nambat lahkawng, grau nna lu su, grau nna ya IDP kaw nga nga ai ni, lani ni, buga bai du wa shaloi, shawoi na hta grau nna chye galaw sha mat ai, nga sat madang tsaw. Shawoi na hta Karai Kasang a chyeju hpe grau nna chye dum nna, tinang amyu hpe tinang ahkyin gumdin ai lam, tsawra ai lam grau nga mat wa na, i dai hku rai nna Karai Kasang a chyeju hpe tsaw grau ai ninggang hku na anhte chye hkap la na, n hten n run ai amyu tai na re, i dai majaw hpang jahtum hku na htet mayu ai lam, ga baw masum nga ai. Langai gaw, dai ni anhte chyeju dum poi hta galoi mung, anhte myit dum nga na chyeju kaba, chyeju kaba dik ai gaw, Karai Kasang shi hpe lu nawku ai, ndai nan rai sai law, ndai hpe chyeju shakawn ga, KBCS a registration mung hkrat sai nga na ai, anhte a mungga gaw, grau grau na ninggang tsaw ai de sa wa sai law. Nambat lahkawng, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum ai shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe hpa majaw chyeju jaw ai hpe myit dum nna madat mara hkan sa ga. Dai gaw hpa wa galaw na matu re ta nga shaloi gaw, masha hpe tsawra myit madung na gaw ai jai lang na matu re. Karai Kasang a mungdan sasana maden zinghka ai gaw anhte jai lang hkam na matu re. Ning rai nna, anhte gaw chyeju dum ai myit hte Karai Kasang kaw matut nna shingbyi let, Karai Kasang hte rau anhte Karai Kasang shangun da maga bungli, mungdan sasana lam hta shang lawm sa mat wa shaloi gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte langai hkrai hku na mung, dinghku hku na mung, buga hpung hku na mung, amyu, Wunpawng amyu sha ni hku na rai timung, tsaw grau ai ninggang de, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu mat wa na re ngu hpe ndai hte mi, n-gun jaw dat ai hku re, Karai Kasang shaman ya nga u ga law. Chyeju kaba sai, Jinghpaw Ga Langai mi hti mi ai, Masha laika, daw kaba 20, daw kaji 35. Shing rai, galaw shaja nna gawng kya ai ni hpe shadaw mai ai lam mung, hkam sha ai hta jaw ya ai mahtang grau a nga ai, nga nna Madu Yesu nan tsun ai ga dum ga, ngu nna mung, ngai lam shagu hta nanhte a ningli tai mi ai law, ngu nna tsun mu ai. Ya ten hta anhte ni, shaning tup anhte hkam la ai chyeju kaw na, Karai Kasang hpe anhte chyeju sak jaw na ahkying aten re ai, anhte ni ndai bai maga kaw na ni gaw, bai hku sa na, bai de bai makaw na hkra ndai de bai.